Ona, ona. Sure. Okay, sa relax. El pa offer. Ona, ona, fin tiacna nga srihkwack na lah. Kowos nuh kwewa met ke nga tiac fahk kuloh nuh sin mwet oraclah, Pastor Elwell, Pastor Elise, ma family master, Pastor William Aula, Pastor Kenye, Pastor Elsinor Ordanel, Pastor Dawson Ray, Pastor Fancy. Deacon inge, Pastor Nabe, wi deacon, Pastor Loma, kuht ac fah oasr ke pacl luhn mwet kol lasr ke tawi mahtuh lasr, finne oasr mwet kol ke tawi fuhsr, finne oasr mwet kol ke tawi. Pa inge ma oasr, nga srihke in soko nuh yurun, finne Pastor William, pahngon kahsruh lasr in kuht kahsruh. Kuloh, kaksakihn God ke ma se met. Sramsram luhk ah, som na welah minit 3, finsrak muh minit se na. Nga sifilpac fahk kuloh sin God ke ma se met, elos suc ma som nuh ke. Nga kuh in pastor lasr, Finne mwet kol lasr inge ahkkweye tari, nga ahkkahlwemye na sifilpac kalweni nuh sin nga pa wi kalweni, nga pa wi, nga wi mwet luhlahlfongi, kuht oruh orekma lal uh. Nga tari lah ma luhlahp, wo elos, nga sap nga. Ma, kowos ma ke teyan, ma tafwellah, ma pacl uh. Ane, fahk uh pa, ma nga etuh, kwewa se ma yohrohsr ke pacl se inge kuh fin acn Leum, ino ke classmate la pac, kowos inge, ma ingacn ma se. Kuloh met, tuhkweni kapkapwack ke kuht tiac toliyuck fahsr nuh ke srihk ma fuhsr. Nga kuloh ma luhlahp lah nga sifilpac nuh ke muh, pa kowos fahsr oruh tuh pa fokoko, se inge, pa inge instruction luhn God nuh sesr. In kuh in rejoice. Pa ahkosr, engan, pacl nuh kwewa, ma ke orekma lasr kuh luhlahlfongi lasr nuh God. Pa inge kuht tuhkweni ke pacl se inge, lwelah kuht in kuh in sang insiyacsr in kuh in kaksakihn God, ahkkahlwemye luhman blessing ma kuht eis ke moul lasr pacl nuh kwewa. Ma nuh kwewa ma kuht oruh, just to glorify God. Pa srihpac kuht tuhkweni ke pacl se inge in kuh in ahkkweye kuht. Oruh pwacnwacng, eni lasr uh in kuh in engan, oruh sie pwacye lasr nuh sin God. In tiac fuhkah nuhnak lasr, fuhkah liye lasr, ac tuh suwohs, God El ahkinsewowo. Nga lohng puhsra ma tuhkuh ke somlah, na loeloes ahko. Ma inge sikyak ke srihpen kuhmwaclah luhn God nuh suwos ahko. So there is nothing difficult. Srihpac se kuht focus ma kuht oruh luhn God. Wacngihn sie pacl. Kuht insewowo ke kuht orekma luhn God. Pa kowos puhlakihn kuht ke pacl se inge, in kuh in sie sin sie, yohrohsr. In sie sin sie, ma sefanna in Kraist. Kowos wi kuht in Kraist, kena, kwewa sucu luhn Kraist. Wacngihn kuht ma yac, kuht liye lasr, ma kwewa. Enenuh in ahkkweye kuht ke lasr, kuht nuh sesr, ke kuh lowos. Oacna yohk, nuh ke nga ahkkahlwemye. Finsrak muh God El wi kowos, ahkkweye kowos ke fahsr lowos. Tarilac ma luhlahp, kuloh ke pacl. Pastor fuhlwact luhn church, luhn Fahsr Ministry, kahsruh, pacl se na ma kowos eis mwe kahsruh, mongo kuhtuh srihk, kuh eis mwe kahsruh kuhtuh srihk, kuht fah sifilpac fahsr nuh met. Fahsr nuh met lasr uh sramsram se luo, pa na finsrak lasr uh, finne oasr pacl lowos, kowos fah eis tukun. Oruh inge, sramsramkihn mwet kol lasr inge ke tawi kuh tawi mahtuh kuh tawi fuhsr. Na in oasr announcement lun mwet kol lowos Lelu uh, kahsruh. Minister Lowari, Lowari pa inge. Ke fahk kuhtuh ma ke fahk. Share kuhtuh mwe kahsruh ke mwe mongo fin acn. Met liki nga oraclah srihsrihk sin mwet wiyacsr, kuht kuloh ma luhlahp, tuhlac kuht pac fin acn mwe mongo, mwe kahsruh kuht nuh sesr. Koluk nuh ke puhla lowos an, kuht etuh lah God pa oraclah mwe kahsruh, pa oraclah kalmac. Oruh, finne puhla muhnahs, kuht sang nuh se, kuht in eislah ma ma kuht sensenkac. Kuht in luhlahlfongi ke God se ma oraclah, eis kuht nuh fin acn se inge, kuhtuh, wi pac karihngihn mwet fahsr lasr fin acn Kosrae, mwet lasr fin acn Kosrae, ac wi pac, wi pac kahsruh, Tikin Dele pa, wi pac, wacngihn ke oruh ingena. Ac fahk kuht luhn Pastor, Pastor Aaron, Pastor Will, Pastor Tyson, ke luhlahlfongi lowos kuht in wi karihngihn kowos. Luhlahlfongi lah arlac yohk kena lalos in oasr pac ip se kunaclos ke kahsruh lowos, kowos ne ke kowos na oruh. Ke kowos oasr Honolulu, acn se ma mwet nuh kwewa kuloh ke kuht kena eis pacl se inge in kaksakihn God ke tuhkweni wo ke ahkfahsrye ke pacl se inge. Nga sang ke pacl uh nuh sin kahsrweyacn, kuh mwet kahsruh luhn tawi, kuh fin oasr ke mwe fahk an, kuh pa inge ma se kahsrweyacn church, mwe fahk kuloh ma luhlahp, in kuht tuhkweni wo. Ma se met, paing kowos nuh kwewa, sislah kuloh ke kahs moul lasr, kuloh ke kuht kuh in oraclah ekuh se lasr inge, kahlwem lah efuh. Kuloh ke alu ma orek nuh tari fin lom inge. Kuloh nuh sin mwet Honolulu ke mwet ma oasr ingena, nga luhlahlfongi muh kalmacn inge. Kuloh nuh sin mwet ma oraclah mwe kahsruh ke mwe kahsruh ma oasr ke kuh. Ac fin ma pacl mongo pa inge, ac nga fahk lah, ahkolah luhn kahsruh pa, Monday pa kahsruh. Na pacl nuh kwewa, mwet fahsr lasr an pa met, kom lowos an, pastor ma, pastor ma, deacon ma met, mwet fuhsr an. Na, karihngihn mwet lasr uh, pastor ma, mwet mahtuh, fah mwet fuhsr, tuhlihk srihsrihk. Srihpen pacl lasr kuh limited pa na kuht ke sa. Oacna esana kuhlwacnwete pa, kihtin kowos kahsruh kowos. Na nga siyuck kom in namlah oraclah in wo ma lom an. Na kom fin oraclah wo fahsr muhta na oasr ma se fin pacl, ma lom pa tiac kuh. Finne oasr ma in kowos. Na nga fahk inge, mwesahs, min mwesahs. Angela, Nalin Smith, ma luhngse nice ne. Kuh in oraclah extra pound se, 50 hotel. Ahkkweye kom nuh ke oak se. Nga pa inge, sifilpac fahk kuloh ma luhlahp ke kuh in wo lasr. Thank you, pa ingacn pacl se inge. Oasr pa enenuh, suhpwacltahl kahsruh lalos, nuh ke tuhkweni, som nuh ke muhta som nuh ke. Pa pacl lututacng, lututacng. Oasr sie pa tuhkuh met liki kuht eis kahsruh. Kowos fin luhpan tuhkweni se pa tuhkuh inge, ke ana mwet pa inge. Pastor, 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 oacna speaker se inge, pa inge ma oruh nga koflah sahp fohlohkoh pac. Pacl na sramsram ke lohm alu ah, na. Explorer se lal inge, original planner, konwacack ma se inge, Pastor Felix. Nga fahk nuh sel inge, pa sel pahpah, us kom na ne fin tok tok. Pacl ah pa inge, pa inge ma nga liye lom. Nahtuhl mwet kol inge nga koflah kowos tolu lah tari pom. Na tari inge tui se, sapta kuh in lahp lah sramsram lah, tiacna fal. Kuloh ma luhlahp, respond. Jisus kowosrihkye wo upacnyac na met, kolyuc na met, kuht wi kom kuht na ye na se, kuht wi kom fah wiyuck ke nga ma kuh fuhfahsryucsr fin facluh. Choir in engan in sramsram, tuhsruhktuh nga tu inse inge in ahksahfyelah kuloh na ma luhlahp sin mwet lasr nuh kwewa fin acn se inge kuh ma yohrohl ke pacl se. Kuloh na ma luhlahp. Na sifilpac second story na ma in ahkolah pacna kuloh ma orek pac kac ah, ke ma nuh kwewa kuht puhlakihn yuruwos. Ne ke pacna lwen se inge, yohk na pwacye sruhmuhnyuck, ma kuht eis sruhmuhnyuck kuh puhlakihnyuck se, vote, paper na fal. Arulacna kuht enenuh na pwacye kuht in sui kaksakihn kuhlwacng luhn God. Na, tahfwelah pacna ma inge, special ke srihpen wacngihn pacna nuhnkeyuck se, tuh ke srihpen nuhnak pwacye, nuhnak in luhngse pac, ma sruhmuhnyuck ke luhlahlfongi lasr uh, mahk lowos pac, sulaclah tuhkuh nuh yohrohsr, akihlen Minister Kessler, ac sucu lalos. Elos tuhkuh ke ao 7, se breakfast se, kuht nuhnkuh na muh pwacye na mwe na yohk tari, 10 ma ke nuh ke 12, ac se pac fik soko. Na kuhpwacye, pahkomuhta, fin muhta, tiacna muhta ke otena, kom misac. Na, puhlan pacl se pacna, Archibus, tuhlihk wiyacl ingacn, se pac mwe kahsruh ke mwe mongo. Arulacna yohk srihpac, kuht fahk muh kuht fohlohkohnot, muh kuht tiac kuh in measure up nuh ke, kuh at least, in luhngse luhn God, in mwe sie pacl tok, kuht kuh in fohlohk, wo nuh ke wo. Oruh, amen, fahk kuloh sin all in all, kuloh nuh suwos nuh kwewa. Kuloh ma luhlahp, muhnahs kuht sang ke pastor wo pacl se inge, Pastor, pacl se, kuh in lah puhsrem na, tahfwelah pacl na oraclah sa. Ma se met, kuloh ma luhlahp sin God ke moul lasr nuh kwewa. Nga oraclah paing luhk nuh sel Pastor Peter, Pastor Rebecca, Pastor Anthony, Deaconess lowos an, Deaconess Mary, Seven Deaconess Rema, na Deacon Ray. Ac kowos nuh kwewa. Pa inge u lasr in acn Finland. Nga ahkolah ke, pahpah met ke Calvary. Na nga arlac engan ke nga liye kowos ohiyac uh, engan ke kuh pacl se inge nga kuh in fahk kuloh ma luhlahp suwos nuh kwewa ke, finne nga akihlen lah Pastor Pene, wi pastor lasr inge, wi pastor wiyuck inge, deacon, deaconess lasr, na kowos nuh kwewa. Pwacyena pwacye lah God El wo. Mwe kihte lal se yohk. Nga kuh in puhlakihn, kowos puhlakihn yohk ke fahsr lowos an. Fal na pwacye nuh ke mwe luti inge, kowos kom tuh lah kain one, puhlakihn na pwacye insewowo. Tuhkuh nuh ke na puhlakihn ma se God in kowos fahsr nuh God. Nga tiac kowos, nga fahk lah kowos sislah kowos, sucu lowos, tuhlihk nuhtuwos, kuh in oruh kuhlwacnsap lowos nuh sin God. Fahk lah pwacye, kuh sifilpac fahk, mwet muhtana pac ke na wo kowos oruh, finne on lowos an. Nga muhta kom inge soko lah kowos oruh nga fahk muh, nga ke on wisna. Nga sruhnga fahk ke sa, welah in pahng na fahk ke kowos in selah. Wacngihn ma yohk nuh fahk, nga kena fahk kuloh na ma luhlahp suwos, ke kowos puhs se in tuhkuh tuh wi kuht ke in acn se inge in sie sin sie mwet luhlahlfongi. Nga kahs fototo luhk ahkkweye kowos nuh kwewa, ac ahkkweye mwet lasr nuh kwewa, acn kuh in luhlahlfongi. muhta kuh ma luhlahp. Kuloh nuh sin tukun puhs se ma kuht sang kuhtuh sramsram inge ma pwacye ma pacl puhs se inge kuht liye, ma na kuht fahk ke muhtwacwacack mwet ke kahfofo ke orekma lalos, ma kais sie. Vice President luhn Yoko, Minister David. Kuloh nuh sel Minister David, el pa puhla kalin President lasr. Imacslah on soko ah, pa President luhn Yoko East. Oasr announcement lal, ekuh lal Lila, Alutu, som na ohiyac kuhsrah. Sislah tuh nga, tiac announcement, nga ke eis pacl se inge ke nga akihlen muh inkaiyacn mwet oasr uh in aollah mwet Lelu nuh kwewa fin acn Honolulu. In fahk kuloh ke support luhn mwet nuh kwewa. Church, Etawi, kuloh ke kowos ahkolah ma se ohiyac kuh nuh selos. Ac mwet nuh kwewa fin acn Lelu ma mukwilac ke tuhkuh. Ohinge, kuht ac koflah fohlohk nuh suwos nuh kwewa. Nga kena aollah mwet kol luhn mwet Lelu nuh kwewa, kuh finne mwet Honolulu. In fahk kuloh ma luhlahp ke ma nuh kwewa. Oacna ke kuht sang ke tuhkuh selos uh, finsrak muh in pwacye, elos insewowo kena elos ac fahk. Tuh nga kena eis pacl se inge in aol kuht in fahk kuloh na ma luhlahp, oacna ke nga fahk ekuh ah, finsrak fahsr lowos an in wo na kena kowos fohlohk sun acn soko. Pa inge, kuloh ma luhlahp. Kuloh ma luhlahp, kuloh ke representation lom nuh facluh, el pa kahsruh oraclah acn se inge ma luhngse se pwacye. Oasr ma kowos ac fahk ke wiwac kuh lutlut ah, mwet kahsruh Honolulu. Kuht oacna ke kuht oruh ke eltahl tuhkuh ah, ahkmuhnahs mwet nuh kwewa ma pwacye oruh tuhkuh wi kuht lututacng in wacngihn ke kuht auslah. Nga luhlahlfongi ma puhs sucu lal ma elos ma wacngihnlac. Tuh mwet pwacye oruh kom fin mwesahs ahkmuhnahs sahp piacng uh, kuht toeni ma kuht auslah met liki elos ac wi. Kuht in liye kahsrweltahl oacna laltahl kuh mwet ma enenuh mwe transportation nuh airport an. President, oasr se kowos liye ma fal. Kuloh ma luhlahp, ahpah wo, kuht in tithe ke ao 4, sruhk ke ao 4, pa kuilac airport. Ao 4 keklah acn airport nuh suwos, ke check-in, na pa na, wo pa ingacn, pacl ma ina wo tithe, ina ahkfahsrye. Fin lwen sa liki 3:30, ina oasr half mile nuh liki ma, in kuh in kahlwem ke ma ingacn. Wo pac lal. Sahp mwe oasr sahyac nuh ke lowos kowos an, oacna ke nga ahkkahlwemye sel Senator Yoshiro. Kuht ac kuh kowos in kahsruh, kuht se luo ma nuh, ahkmuhnahs orani in ma kuht in Kosrae tok kuht in Kosrae. Kuloh ma luhlahp, pa ingacn lasr ke ip lasr. Kuloh ma luhlahp Pastor. Oacna ke nga oasr srihpac inge, mwet nuh kwewa ma kuh in kahsruh, nuhnak muhnahs sahp kuht in muh sruhk apkuhran inge kuh oacna mwet nuh kwewa elos in tiac pahtlac. Finsrak lasr uh pa kuhtuh selos in pahtlac, tuh muhta speaker, kuhtuh list, tuh nga luhlahlfongi muh, kuloh nga etuh tuh enenuh ullac muhtahltahl oacna kom. Enenuh na mutun, nga muhta tuh na in tiacna liye. Oruh nga luhlahlfongi muh elos monglac wo, finsrak kowos in insewowo nuh ke na kowos fahsr an. Tuh sifilpac siyuck mwet ma mwesahs an sahp wi kuht kuht in ahksahfyelah ma se inge, kuh lala, na kuht kuh. Kuloh ma luhlahp. Oasr karihngihn oyekuh ke tari uh, wi wacng, ac pahtlac ma. In fahk nuh sihk kom ma lah use pickup star, Lion. Pahtlac ma soenna tui, tuh kuht ac fosrngahkihn ingacn. Kuloh ma luhlahp, pa ingacn ma kuht ke etuh. Kuht ngihsre akacsruhi Minister Prim, oasr ma rum. Sramsram sahflah. Kuloh ma luhlahp sin mwet nuh kwewa ma kahsruh pac kuh yuruk ke pacl se inge, ahkolah kalmacn kom nuh ke kahsruh sang ah. Ke som kom sacn ke nga, na ke met pastor luhk ah, kain ke kau ah. Na wet fal kau tolu. Luo ke kau ah. Luo ah na, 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 ahkostwen mo. Ini left eye we. Arlac wo, arlac wo. Checking lalos oasr ke fihsracsr. Akacsruhi lowos in kuh in ahkmahsrye Kuht etuh lah pa oruh credit card pa sang sruok koluk, mwet plot credit card. Muhnahs dash mwet pacl luhk kuht kahsrwe kuht ke. Al, kuht ac som nuh ke ohiyac se ma Mister Primo el fahk ah. Ke wacngihn pacl lasr. Muh kowos etuh, tui se ma kuht ahkoo nuh sesr. Yohk, nga sifilpac ahkacsmakihnye kowos, na speaker se nga ahkkahlwemye. Nga sifilpac kalmac, kuht tiacna fahk kuloh nuh suwos, mweyen oasr pacl ma kuht fahk kuloh nuh suwos nuh kwewa se ma pruhe lah, kuloh pacl ma luhn mwet lasr inge, kuloh kuht fahk kuloh. Ac puhs se ma akihlen ma luo, suc wacngihn pacl lasr inge, kuloh nuh suwos nuh kwewa. Kuh pacna kalmac in kain se ma inge kowos lah meac se ma upac inge. Oasr ma upac inge, very, very difficult. Exactly. That is how it is. Kuht fin tiac sramsram lowos, kowos fin tiac sramsram lowos, God knows our heart. Ma sifacna, Fin tiac sramsram lasr, kuht ac koflah ahksahfye mwe puhs ma wo. Na pa inge, kom ke nuh sesr, God El etuh lah meac oasr. Oruh pa inge, ahkacsmakihnye kowos ke sie ma kuht ac ahkfahsrye. Pacl nuh kwewa ma nga som nuh ke, ma orek, ma se ma nga etuh ke, ma sang. inmahsrlon mwet sahyac lowos. Na suc ma, meac na, ma mwet fuhkah se lwen. Oacna, kuht sramsramkihn pacl lasr uh, wacngihn pacl lasr. Arlac ke ini owos in love in ministry stuff. Oruh nga fahk inge, sometimes kuht characteristic, eruption kuht ke tuh na ma. Na wacngihn fin kuh sin president lowos uh, mwet kol lowos uh, in kuh in siyuck sel. Sifacna fahk lom lah, kweok ma, failure ma, okay. Mweyen ma inge. Nga pahkihn ma inge mwe nuh sum nuh mwet, ma tiac mwet lasr inge. Sin ma inge. Oasr puhlaik lasr uh, Kuloh ma luhlahp ke pacl uh ke oasr tuhkuh inge uh, luhngse kahs in kais. Nga pa pastor ke, nga ke ahkkahlwemye. Kuloh ma luhlahp. Nga pa Rensley Aaron Sigrah, pa ingacn kuht kiyuhk uh, Mary, ac nga introduce nuh suwos. Kuloh ma luhlahp ke kuhlwacng lowos, luhngse fihliyac, kowos in oasr ke nuhnak se inge. Acn nga orekma we nuh kwewa, sahflah ke orekma luhn church. Suk consolation, advice, nuh ke orekma luhn church. Ac pa oruh kuh orekma. Kuloh ma luhlahp ke church, kuloh ma luhlahp. Kuloh ke pacl uh, nga muh nga ma nuh sum, thank you. Met nga tuyak nga pac, nga pa mwet ke ma president met fin acn Honolulu. Ahktolu nga deacon se. Ahktolu, nga deacon se la. Ke srihpac, nga pa president se pac met luhn mwet mahtuh. Suhmaht se ingacn ke luhk nuh koluk se ma wowo se. Nga puhsisacl se fohlohk mwet luhk me nga luhn acn ingena. Muhtwacn kiyuhk ah pa Deaconess Julia. Tuhlihk nahtuhsr ke oasr pac yurum-tahl. Nga muh pa inge fahk liyacahl an, elos mwet na ma oasr pac. Kuloh ma luhlahp, mwet nuh kwewa fin acn Honolulu. Nga pa. Nga pa Palik Drew, nahtuhl Ronald Albert, Ronte, William, Angela, kantwen mwet luhk inge. Mwet luhk in lom ye kena, oruh nga arlac tuhfal ke tuhkuh an pa ingena. Nga mihsrihsr, nga muhlahlah puhlan pacl lowos uh. Kuloh ke ohsun wowo lasr, esin sie. Nga pastor, deacon, nga apkuhran nuh ke. Pwacye, Nga luhngse wi paing mwet nuh kwewa tarilacna fahk lah suc mwet nuh kwewa ma oasr in lohm uh. Arlac fal pac ngan weluhlos mwet kol lasr inge in fahk kuloh nuh sin wal se inge, nga etuh lah kowos nuh kwewa puhtakilen kuhlwacng, luhngse, kuh kampare lowos in ke in ahkinsewowoye kuht. Tiac kuht arlac insewowo na pwacye kac. Oruh nga fahk lah kuloh ma luhlahp, inek pa kowos etuh, nga pa muhtwacn kacl uh. President luhn Yohk Kumi. El tari, nga sramsram pahtlac na ma fal. Kuloh ma luhlahp. Kuloh ma luhlahp. Nga pa Anang, nga president luhn Yohk Kumi. Ine oasr suwos ke pacl ah kuht. Yohk na tuhlihk srihsrihk inge ma lipuk inge. What happened to you guys? Na kena, right. Out of curiosity, kom tuhlihk srihsrihk uh, I don't mind. Nga liye ma siyuck lah meac, nga kain pacl uh inge, mwet kiyin ko fahkwack ang. Nga serve wi Marines sie pacl ah, na pa ongaiyac se inge sikyak. However, I have no regret whatsoever. If I have to do it all over again, trust me, I'll do it. Nga kuloh kaksakihn God lah fihliyac wi, pwacye ke tuh ma lipuk ah, honestly speaking, lwen se met ah, I wish I were dead. When I felt hopeless. Ma na pwacye. So nga kuh in relate nuh ke mwet ma commit suicide. Oasr suicidal thoughts cross my mind before, when I'm a human being. Soul luhk uh pa inge. I feel sorry for myself. Kain ma puhs kuht. Tuhsruhktuh, down the road, God El kahsrweyuc, use nuhnak kahlwem nuh sihk, na nga accept ma sikyak nuh sihk inge, na nga tiac sifilpac elyah ke kuhlwacng. Nuh sin God na nga kuh in moul ke pacl se inge. Kuhtuh sermon se nga kuh in testimony se ke pacl uh, kuh ma ta, suwos nuh kwewa met, Honolulu. Mwet ahksahyac, kuloh ma luhlahp. President se inge, mwe karihngihn luhn tuhlihk na tuhkuh. El ke ahksuwohsyelah we ahksuwohsyelah ma te. Oacyacpac na sramsram se ke ngan kuh in kaksakihn God ke moul lasr. Akihlen kowos nuh kwewa mwet Honolulu. Aliye kaiwos sucu uh. Inek pa David Kusian Robert. Use inge Yohk Kumi ahkkahlwemye kuht. Kuht fahsr in prestuhn yac tolu ahkosr ma lac pa inge. Na ke srihpen na tuhkuh se kuht sramsram ke yac tari ah, kuht sukok mwet kol elos fahk mwet ke ayaol. Enenuh kowos ah, kowos ahksahfyelah finsrak se lasr inge. Na oruh, nga ekihn mwet kuhlwacnsap se lalos as Vice President, nga finsrak muh ohiyac ma kuht in ase kuht in kuh in sang ahkkapye, ahkyohkye kuhlwacnsap lasr nuh selos. Nga wi puhsra lal Pahpah fuhsr se inge ah. Yac ekahsr nuh mihsenge ke moul luhk, nga tuhfahna sulaclah Honolulu, pa ma Hawaii pa inge. Nga fahk nuh sin kuhtuh mwet inge muh, inkaiyacn moul luhk uh, nga fahsr nuh ke East Coast. Nga liye acn Guam, nga liye acn Philippines, Japanese, nga som na kof pac nuh lacna. Oruh kuloh nuh sin God ke use kacl se luhk ngan kuh in wi muhtwacta lah, wi use inge, liye kowos, ohsun nuh suwos, mwet luhk, kawuck lasr, kuh finne pahpah kuh ninac kiyacsr. Nga sruhmuhn pac nuh sin mwet Kona kuh Hilo. Na nga tuhkuh tuh, pacl se met luhk, na koluk ohiyac, nga oacna el pac in kuh in tuhkuh tuh, ohu fin acn Hilo ah, ipuk kuht in, oruh kuht luhman kof, kof, oruh koluk pac. Ne ohinge, nga weluhlos in kuh in fahk kuloh ma luhlahp, kuloh ke lutlut wowo, ohiyac ma kowos learn sesr, mwe lutlut nuh sesr ke kuht in kuh in kuloh, memories lasr pa. Arulacna, kuloh ma luhlahp. pacl nuh suwos nuh kwewa, Nek Pamar, Martina, Ama Tafita, na luhngse pahyuck se inge Luhpah Tamuhlwel. Tamuhlwel. Paing kowos nuh kwewa. Nek pa Evelyn, Appleton Saman, Rue, Saman Asai, Saman. Rue, Wemme, Eto, Taina. Nga fahk kowos in puhla lah oasr suc. Ahkolah. Kuloh ma kuh, ma wiyacl Pastor Peter, Matthew Tokes. Yac itkohsr somlah, el tuhkuh nuh inge, ke srihpen ono. Nga acn in mutun. Acn, likiyac ma, acn inge kuh acn Kona, acn Pacific. Nga luhngse lah nga wi tuhkuh nuh inge, sulpac acn ma kalmacn kuht koflah, mwet ma kalmacn kuht koflah, kuht lasr yac itkohsr somlah. Kuloh na ma luhlahp. Sepe Paul, Sepe nahtuhl Ruth Samuel Skilling, Paul nahtuhl Nekenye Isacl Cephas. Nuh sin God ke moul luhk, nga kuh in wi komtacl ke ekuh se inge. Inek pa Srueki Hall, pahyuck se me nga riti na se inge. Sifilpac nga fahk, nga fahk elyah, mukul tuhmuhk uh pa Thompson Thurston Sipe. El pa lwelah luhn se inge, kain lasr ma inge el molwelah. Kuloh ma luhlahp nuh sin God ke yac 40 nga wi se inge. Kuloh ma luhlahp. Nga sifilpac mani luhk, nga sifilpac pocket money luhk ne wacngihn. Na nga ngihsre pastor Lelu ah. Nga sifilpac pastor in muhtahl se mani. Ac moullah, sifac suhpwacr. Have a nice trip. Nga kuloh ma luhlahp ke nga wi kowos ohsun mihsenge, in kaksakihn God ke ma ma wo lasr. Met mukul tuhma pa nga use mukul tuhma pa party. Kuloh ma luhlahp. Finne kuh kuht in kuh in eis pac sie pruhe God in yohrohl, kuht orwaclah lohng lasr, ahkosr. Pastor Dawson. Pastor Dawson el fahsruh, nga ke fahk sin sesr nahtuhl Ronald, nahtuhl Ronald, Ronald Albert, pa ingacn in muhta we. Sie tuh ke Honolulu yohk. Tuh sap lwen sifilpac fohlohk in kom. Ma se met, elah in wi pac, elah pac kapihn God ma luhlahp ke sie sin sie wowo, riti wowo, sramsram wowo nuh kwewa ma kuht ke, in kuht ahkkweye kuht kwewa. Luhlahlfongi muh kuht wiyuck in tari oraclah sramsram ma nga muh fal in kuh in alkuhtlac, ke kuh pacl uh kuht ahkfuhlwactye in kuh in wi. Pa inge pacl se ma kuht nuh kwewa ma fahsrweni. Ke srihpen tuhkweni wo ma kowos tuhkuh fahsrwe ma ke fahsruh lowos an, kuloh ma luhlahp nuh sin God ke ma inge nuh kwewa. Sramsram lowos ma kowos ahkkahlwemye, kuh met liki ma nuh kwewa, ac wi kihsen akihlen nuh kwewa ma orek tari. Nga akihlen pastor lowos, Pastor Kete, Pastor Adelaide, Deacons, mwet ministers, archdeacon sahyac ma wi kowos. Yohk na nuh sin u se inge yohk. Kuloh nuh suwos ke pwacpa wowo, pwacpa wowo ma kowos kuh in wi kuht. Fahsruh lowos an nuh ke kowos sruhmuhn an, nuh ke sramsram nuh kwewa ahkkahlwemye tari. Nga akihlen pac Pastor Bennett, kowos nuh kwewa mwet wiyacsr tuhmasr ma tuhkweni ke pacl se inge. Met liki nga fahsr nuh met uh, nga srihke pacl uh in kuh in fahk kuloh ma luhlahp, ma luhlahp Pastor Edwin el ahkkahlwemye tari, finne fal pac nga in kuh in oraclah se inge. Nuh sin mwet kwewa, mwet kwewa nuh kwewa, ma kuht luhlahlfongi kowos pa osi fahsr luhn mwet Yohkomi kwewa nuh Europe pacl se inge. Fin elos na kona ke ilo, kuloh ma luhlahp nuh suwos, kuht ac liki inse, in fahk kuloh ma luhlahp nuh suwos ke kahsruh lowos, in sponsor-i oasr lalos na. Sramsram nuh kwewa ma ahkkahlwemye tari, aok, kuht ac pwacr, kuht ac sramsram in kuh in ahkkweye nuh kwewa tuh ma se ma yohk srihpac nuh pa mwe lutlut ke lwen eke ah sramsramkihn sie sin sie in Kraist. Pa ingacn Paul el sihmihs nuh ke church Rom 15 fuhs 17 an. Nga luhngse ip se met ah ma el ahkkahlwemye akacsruhi luhn mwet luhlahlfongi. Finne muhnahs, kuh finne kuh. Ma inge nuh sesr pa kuht kahlwem mihsenge. Oasr luhn mwet luhlahlfongi wiyacsr tuhmasr ne yohrohsr fin elos som nuh kona fohlohk uh, arlac yohk srihpac. Sahp nuhnak lasr uh, ohiyac lasr uh, fahsr muhnahs. Pa ingacn oasr lalos uh, sramsram lalos uh, ohiyac lalos uh, kuh liye inmahsrlosr uh, lah kuht in esam. Ke kuh in nuhnak fahsruh lalos uh, God El fohlohk pac. Nuh ke wi kuht sifilpacna energize spiritual lasr, you know. Pa ingacn ke elos ac fahsruh, luhngse oraclah kihsen. Pastor, mwet lom an nuh kwewa. Na muhnahs pruhe kacsr, ke kowos fahsr nuh yen, kowos som nuh we an, acn sesr. Luhlahlfongi lah kuh in kuhlwacnsap orekma oasr we, oacna ke oasr lowos fahsr pacl se inge, fahsr liki kuht uh, arulacna, ac we, arulacna insewowo ma luhlahp. Finne sramsram wowo ma kowos ahkkahlwemye ke inge, kuloh ma luhlahp nuh suwos ma inge. Pa sramsram nga luhngse ahkkahlwemye kuh finne aollah Pastor William, mwet kol luhn church, Etawi, committee luhn mwet Kosrae nuh kwewa fin acn Honolulu pacl se inge. Kuloh ma luhlahp ke sie sin sie wowo, na muhnahs oacna ke kowos sruhmuhn an, isrwacsrlah, sruhmuhn ma kuht sruhmuhn uh, ma inge nuh kwewa in oasr yohrohsr, in kuh in, kuht oruh ma inge, ma nuh sin God. Glorify nuh ke sruhmuhn. Sie sin sie wowo inge in kuh in fahsr nuh met, in ahkkweye kuht nuh kwewa. Kowos fahsr liki kuht na muhnahs, esam kuht in pruhe lowos. som kuht in nuhnak lowos ke. Nga fahk uh, let me pray. Pray with me. God tuhmasr, God sefanna suhfallacna emet nuh sin pacl nuh kwewa. Ahkfuhlwactye kom, kaksakihn kom mweyen kom ahkkahlwemye nuh sesr luhngse lom tari. Kom se Wen sefanna nuhtum in tuhkuh nuh fin facl se inge, in kuh in luti kuht ke akwuck lom ac ke luhngse lom. Pacna pa lah luhngkuhlwacng lom kom tiacna srwaclah. Kom ahkkahlwemye ohinge, mweyen kuht mwet moul in mwet pengana pacl, pacl lasr, ohiyac lasr, fahsr liki ma luhngse lom. Tuh kom ahkkahlwemye ohinge, suhpwacma Wen sefanna nuhtum in tuhkuh luti nuh sesr, kuhtanglah kuh nuh kwewa. Sowack muhtahl ahkolah sum in kuh in sramsram nuh sum kac. Pa nuh ke pacl se inge, O Leum Pahpah tuhmasr, kuht kuloh ma luhlahp sum ke kuh ac ke sie sin sie wowo ma kom ahkkahlwemye. Mwet tuhmasr, mwet lasr fin acn Lelu, finne fahsruh ke u se, tuh yohkiyacn fahsruh lalos in kuh in sie sin sie pac ke akwuck se ma kom sang nuh selos. Kahs moul, finne moul ma elos tiac kuh in fihliyac yohrohlos ke pacl se inge. Ac fahsr liki ke pacl se inge, O Leum Pahpah tuhmasr, kuht tiac tui in kwacfe sum ma luhlahp ke kuh lom ac ke mihslac lom ac ke karihngihnyuck lom fahkwelos. Kololos nuh ke acn ma elos ac fah finsrak nuh we. Kuht etuh lah srackna oasr ma met uh. Tuh kom fin tiac wi kuht, ma inge nuh kwewa kuh in sikyak oacna ke mwe finsrak lasr. Oacna ke sang nuh sum ma luhlahp, O Leum Pahpah tuhmasr, nuhnak muhnahs kololos, ahkkweyelos, nuh ke elos ac fah sun acn selos ke pacl sa. Nguhn lom in wi kuht nuh kwewa ke sifil tuhkweni ke pacl se inge. Tuhkweni lasr finne mwet tuhmasr, mwet lasr fin acn Tuhkakona kuh finne Hilo. Kuloh ma luhlahp nuh sum ke kuh, ke luhngse, sie sin sie ma kom sang nuh selos, in kuh in karihngihn mwet inge. Ac kuht nuh kwewa suc ma tuhkweni pac ke pacl se inge, kuht kwacfe sum ma luhlahp, O Leum Pahpah tuhmasr. Nuhnak muhnahs wi kuht, kol kuht pac nuh ke acn ma kuht ac fahsr in eis monglac lasr ke kuh se inge. Puhs mwe enenuh lasr, O Leum Pahpah tuhmasr, kuht kuloh ma luhlahp nuh sum ke sie sin sie wowo, finne sramsram wowo, israsr wowo, ma nuh kwewa ma ahkfahsryeyuck ke kuh se inge, mweyen kom wi kuht. Pa inge kuloh lasr, kuloh ma luhlahp nuh sum ke inen Wen nuhtum, Jisus Kraist suc Wen ac Mwet Lahngo. Kuloh ma luhlahp, pa inge sahflah tuhkweni lasr, kuht ac oruh ip kunacsr in orwaclah kuh sang ke lohng, ngihsre kuht in tuhkweni moul ac rauni, ke lohng nuh kwewa ma oasr in kais sie kais sie. Kal, na muhnahs, muhtwacwacack. Finne kuh kom on round inge, kom fah usruk ke kom nuh sisken. Na kom members, fin kuh kowos in line up pacna sisken sie ahkkweye kom. Kom koflah tuyak, kom line up. ma pa inge ahkwoye. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Arlac pahsr na pwacye, el arulacna. Kuht sahflah kac, pa kuht oraclah ma inge.